Domh jien 346 wuov pin, ninh nyei zaang yiem naaiv ga'ndiev. Nzaangc jieqv hlo dauh liouh njiec yiem deic-bung nyei fingx. Da'3 zaang da'1 yiemc. Naaiv se Ziouv liouh njiec nyei fingx weic kaux dongh maiv caux Kaa^naa^an Mienh mborqv jiex jaax nyei I^saa^laa^en Mienh. Da'2 yiemc. Ninh kungx oix njaaux I^saa^laa^en Mienh nyei hoz doic, dongh maiv mborqv jiex jaax nyei fun-faqv, hiuv duqv mborqv jaax nyei jauv. Da'3 yiemc. Zengc njiec nyei fingx maaih Fi^li^saa^die Mienh nyei biaa dauh bieiv zeiv caux Kaa^naa^an nyei yietc zungv mienh caux Sai^ndorn Mienh. Aengx maaih yiem Laa^mbaa^norn Geh nyei Haawai Mienh. Yiem Mbaa^an^Hemon Mbong mingh taux bieqc Haamatv Zingh nyei jauv kuv. Da'4 yiemc. Liouh njiec naaiv deix ziex fingx se weic siec I^saa^laa^en Mienh mangc gaax. Ninh mbuo muangx Ziouv hatc ninh mbuo nyei waac se ninh longc Mose jiu bun ninh mbuo nyei ong-taaix nyei leiz-latc. Da'5 yiemc. Weic naaiv I^saa^laa^en Mienh cingx daaih yiem Kaa^naa^an Mienh, Hitv^tai Mienh, Aa^mo^lai Mienh, Bi^li^si Mienh, Haawai Mienh caux Ye^mbutc Mienh mbu'ndongx. Da'6 yiemc. I^saa^laa^en Mienh mingh gorngv wuov deix mienh nyei sieqv daaih zoux auv yaac bungx ninh mbuo ganh nyei sieqv bun wuov deix mienh nyei dorn, aengx fu-sux ninh mbuo nyei zienh. Okc^ni^en. Da'7 yiemc. Ziouv mangc I^saa^laa^en Mienh zoux waaic sic, ninh mbuo la'kuqv Ziouv ninh mbuo nyei Tin-Hungh ziouc mingh fu-sux wuov deix Mbaa^an caux An^taa^lotv zienh. Da'8 yiemc. Weic naaiv Ziouv za'gengh qiex jiez nouz haic I^saa^laa^en Mienh. Ninh ziouc zorqv ninh mbuo jiu bun yiem Me^so^mbo^nde^ Min nyei hungh, Kusan^li^taa^min nyei buoz-ndiev. I^saa^laa^en Mienh fu-sux Kusan^li^taa^min hietc hnyangx. Mv baac I^saa^laa^en Mienh heuc jienv tov Ziouv, Ziouv ziouc liepc dauh mienh daaih njoux ninh mbuo. Se Kaalepv nyei youz, Kenatv nyei dorn, O^ni^en, njoux ninh mbuo. Ziouv nyei Singx Lingh njiec daaih yiem O^ni^en, ninh ziouc zoux I^saa^laa^en Mienh nyei domh jien cuotv mingh mborqv jaax. Ziouv zorqv Me^so^mbo^te^mie nyei hungh diex, Kusan^li^taa^im, jiu bun yiem O^ni^en nyei buoz-ndiev. O^ni^en ziouc hingh ninh mi'aqv. Deic-bung ziouc taaih baengh 40 hnyangx. Kenatv nyei dorn, O^ni^en, yaac guei seix mi'aqv. Naaiv yietc dauh janx nyei mbuox, yietc norm dauh Ehutv. 12 yiemc. Ziux Ziouv mangc I^saa^laa^en Mienh aengx zoux waaic sic. Ziouv buatc ninh mbuo zoux waaic sic, ninh ziouc bun Mo^apc Deic-Bung nyei hungh diex, Eglon, maaih qaqv mborqv hingh I^saa^laa^en Mienh. 13 yiemc. Eglon heuc Aamon Mienh caux Aa^maa^lekv Mienh daaih gapv zunv doic mingh mborqv I^saa^laa^en Mienh, yaac caangv duqv daauh lomc zingh. 14 yiemc. I^saa^laa^en Mienh ziouc fu-sux Mo^apc nyei hungh diex, Eglon, 18 hnyangx. 15 yiemc. Yiem gau, I^saa^laa^en Mienh aengx heuc Ziouv tengx. Ziouv ziouc liepc dauh mienh daaih njoux ninh mbuo, se Mben^yaa^min Fingx, Gelaa nyei dorn, Ehutv. E^hutc mbaix buoz katv. I^saa^laa^en Mienh heuc ninh fungx nzou-zinh mingh bun Mo^apc nyei Eglon Hungh. 16 yiemc. E^hutc daav duqv zung nzuqc ndaauv i maengx laic nyei ndaauv yietc dorc yaac nzaatv jienv mbiaauc bung. Camv zuih lui-ndaauv gu'nyuoz maengx. 17 yiemc. E^hutc ziouc dorh nzou-zinh mingh bun Mo^apc nyei hungh, Eglon. Eglon ziangh duqv junc haic. 18 yiemc. E^hutc zorqv nzou-zinh bun liuz, ninh ziouc heuc dorh nzou-zinh nyei mienh nzuonx. 19 yiemc. Taux nitv fatv Gi^gan nyei miuc-fangx, ninh aengx daaux sin nzuonx daaih gorngv mbuox hungh diex, Hungh diex aah! Yie maaih deix bingx jienv nyei sic oix gorngv mbuox meih. Hungh diex gorngv, Setv maah! Norm nzaangc naaiv heuc Setv oc, Setv maah! Ninh nyei sin hlen mienh yietc zungv ziouc yiem ninh nyei nza'hmien cuotv nzengc mi'aqv. 20. E^hutc mingh lorz hungh diex. Hungh diex ganh zueiz jienv gu'nyuoz, gu'nguaaic wuov nzaangc biauv lengh laangh nyei wuov qongx. E^hutc gorngv, Yie maaih yiem Tin-Hungh daaih nyei fienx oix mbuox meih. Hungh diex yiem ninh nyei weic souv jiez daaih wuov zanc, 21, E^hutc sung zaaix jieqv buoz yiem ninh nyei mbiaauc bung camv-zuih baeng cuotv nzuqc ndaauv daaih nzopv bieqc hungh diex nyei ga'sie. 22. Liemh nzuqc jouv yaac bieqc muotv nzengc, zungv nzopv tong nqa'haav nqaang mingh. Orv junc beu jienv nzuqc ndaauv, E^hutc yaac maiv baeng nzuqc cuotv. 23. E^hutc cuotv ga'nyiec daaih guon gu'nguaaic wuov nzangc biauv nyei gaengh aengx forv jienv. 24, Ehutv ziouc mingh mi'aqv. Nqa'haav hungh diex nyei sin-hlen mienh daaih mangc buatc gu'nguaaic wuov nzangc-biauv nyei gaengh forv jienv, ninh mbuo gorngv, Nziex hungh diex yiem gu'nyuoz wuov qongx biauv jaiv buoz mv bei. 25, zuov lauh haic, haiz hnyouv maiv henh aqv, mv baac maiv buatc hungh diex koi gaengh. Ninh mbuo ziouc zorqv forv-zeih daaih koi mangc, ziouc buatc ninh mbuo nyei ziouv bueix wuov ndau daic mi'aqv. 26, ninh mbuo yiem wuov zuov nyei ziangh hoc Ehutv biaux ndutv mi'aqv. Ninh zungv jiex ndaangc wuov deix miuc-fangx nyei dorngx mingh taux Se^i^laa. 27, mingh taux ninh ziouc yiem E^faa^im mbong-aiv dorngx biomv jorng. I^saa^laa^en Mienh ziouc yiem mbong-aiv dorngx njiec daaih. Ehutv ziouc dorh jauv ninh mbuo mingh. 28, ninh gorngv mbuox ninh mbuo, Gan jienv yie mingh aqv, weic zuqc Ziouv zorqv meih mbuo nyei win-wangv, Mo^apc Mienh, jiu bun yiem meih mbuo nyei buoz-ndiev mi'aqv. Ninh mbuo ziouc gan jienv Ehutv njiec mingh caangv duqv jiex Jor^ndaen Ndaaih nyei jauv-bouc, yaac dangv jienv maiv bun yietc dauh Mo^apc Mienh jiex. 29. Dongh wuov zanc ninh mbuo daix Mo^apc Mienh leih maiv go yietc waanc dauh, yietc zungv ziangh duqv longx maaih qaqv henv nyei mienh, maiv maaih yietc dauh duqv cuotv singx maengc. 30. Wuov hnoi Mo^apc Mienh suei zuqc yiem I^saa^laa^en Mienh nyei buoz-ndiev. I^saa^laa^en Deic-Bung ziouc taaih baengh buangv 80 hnyangx. Norm nzaangc jieqv gorngv, Samgaa, Samgaa, 31. Yiem Ehutv jiex mingh maaih Aan^natv nyei dorn, Samgaa. Ninh longc nzuqc, ninh zunc ngongh biaav mborqv daic 600 dauh Fi^li^saa^die Mienh. Ninh yaac fih hnangv nyei njoux I^saa^laa^en Mienh. Tov meih mbuo longc meih mbuo nyei hnyouv qaqv tengx yie chia sẻ oc. Tin-Hungh ceix fuqv oc.